Montée de Rosh Chodesh. Vaidaber Adonai el Moshe lemor Tzav et bene Israel ve'amarta alehem et korbani lachmi le'ishai Re'ah nihochi tishmeru le'akriv li be'mo'ado ve'amarta alehem Ze ha'ishe אשר תקריבו לאדוני כבשים בני שנה תמימים שנעים ליום עולה תמיד. Le deuxième appelé reprendra à ואמרת להם. ואמרת להם זה האישה אשר תקריבו לאדוני כבשים בני שנה תמימים שנעים ליום עולה תמיד את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערביים ועשירת האפה סולת למנחה בלולה בשמן קטית רביעית ההית עולת תמיד העשויה בהר סיני לריח נחווה של אדוני ונזכו רביעית ההית לכבש האחד בקודש הסך נסך שחר לאדוני ואת הכבש השני תעשה בין הערביים כמנחת הבוקר וכנזכו תעשה אישה ריח נחוח לאדוני וביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים ושני עשרונים סולת מנחה בלולה ושמן ונזכו עולת שבת בשבתו על עולת התמיד ונזכה ובראשי חודשכם תקריבו עולה לאדוני פרים ונבקר שניים ואיל אחד כבשים בני שנה שבעה תמימים ושלושה עשרונים סולת מנחה בלולב השמן לפר האחד ושני עשרונים סולת מנחה בלולב השמן לאיל האחד ועשרון עשרון סולת מנחה בלולב השמן לכבש האחד עולה ריח ניחוח אישה לאדוני ונזכהם חצי היין יהיה לפר ושלישית האין לעין ורביעית ההין לכבש יין זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה ושעיר עזים אחד לחטאת לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכור